Rimchaksoa sakantikon nikgipa videona, na·simangna ia sakango bisal. Da·alni videode, nang·ni videona na·a maikai professional thumbnailko tarigen iani gimin ia video ong·a. So step by step mesokgen, na·simang videoko a·bachengani bon·ani bon·atani ma·sigen. Aro na·a channel gital ong·engchim channelko subscribe ka·e bell icon-ko press ka·e donangbo. YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Aro da·alni videoko joljol a·bachengna. Da·ode mobile screen-na ajok. Skanggipa PixelLab app-ko Play Store-niko download ka·e ra·bo. Download ka·ani ja·mano iako open ka·bo. Open ong·ani ja·mano indake interface ong·gen. Uni ja·mano ia new text. Iako delete ka·na nanggen skanggipa. Delete ka·nade iano sikdepbo. Iano sikdepeming OK ka·taibone. Ian delete ong·jok. Delete ong·ani ja·mano kosako nikenga three dot, ia three dot-o sikdepbo. Three dot-o sikdepani ja·mano image size. Iano sikdepbo. Iano sikdepani ja·mano iano nikenga, iano sikdepbo. Uni ja·mano ia YouTube thumbnail-ko click ka·bone. Click ka·ani ja·mano ia OK. OK ka·taibo, ian thumbnail size ong·jok. Na·simang ianoba tarina man·gen. Indiba na·simang thumbnail background download ka·a dongode na·simang uakoba ra·bana man·gen. Uako ra·banade iano sikdepna nanggen. Iano sikdepani ja·mano iandake salbo. Salani ja·mano ia from gallery. Ia gallery-ko nikenga, ia gallery. Jekon na·a download ka·e donenga uako ra·bo. Uni ja·mano iano tick ka·taibo, ong·jok ian. Uni ja·mano nang·ni PNG tarigipa photo-ko skanggipa ra·babo. Photo on·a sikode, ia plus-o sikdepbo, sikdepani ja·mano from gallery. Uni ja·mano gallery. Nang·ni PNG taria donga ong·ode ua photo-ko ra·bo, aro na·simang PNG photo tarina changjagenchimode anga video taria donga, na·simangna anga description-o link-ko on·atgen, uako iange nibo. Unode altuae na·sing tarina man·gen. Select ka·ani ja·mano iano tick ka·taibo. Tick ka·tani ja·mano iako nike chonatbo. Thumbnail-ni size-ni krina iako chonatbo. Indakerang tik tak dakemina. Ian ong·jok. Ong·ani ja·mano da·ode text sena nangamo, text nade iano A logo nikenga, iano sikdepbo. Sikdepani ja·mano ia text. Text-ko sikdepani ja·mano edit. Da·ode ino text sena nanggenok. Nang·ni title-ni kri on·bone. How to make ong·jok. Iako seani ja·mano iano OK. OK ka·ani ja·mano on·tisa dal·atbo. Dake salbo indake. Na·simang colour on·na sikode iano colour-ba on·na man·gen. Mai colour-ko on·na sika, anga white-kon dongen. Colour on·ani ja·mano iako tick ka·taibo, unon ong·aigen. Nike salbo. Ia font-ko select ka·bo. Badia font-ko namnika uako select ka·e ra·bo. Font-ko select ka·ani ja·mano OK. OK ka·ataibo, OK ka·atani ja·mano ian iakon on·e tik tak donbo. Donani ja·mano ia background on·bo. Dake background-naba color on·bo. Mai color-ko on·a·sika uakon on·aibo. Iakon dongen, ine tik ka·ataibo. Iano. Tik ka·ani ja·mano indake salbo, indake salani ja·mano ia stroke nikenga, ia stroke-ko sikdepbo. Stroke-ko sikdepeming iako enable ka·bo. Enable ka·ani ja·mano iako on·titi indake batat kal·bone. Ian ong·jok. Iano tik ka·ataibo. Tik ka·atani ja·mano iako tik tak ra·babo. Dake. Uni ja·mano da·oba ia text-ko sikdepna nanggen. Edit. Professional THMNIL thumbnail. OK. OK ka·ataibo. OK ka·atani ja·mano dake i·bagen. Iano color on·a·sikode color on·bo. Ian dake color on·bo. Color on·eming iano tik ka·ataibo. Tik ka·atani ja·mano ianoba ia font iako select ka·e ra·bo. Badiako namnikgen uakon on·aibo. Select ka·ani ja·mano iako OK ka·ataibo. OK ka·ani ja·mano ia background. Background-ko iako enable ka·bo. Enable ka·ani ja·mano ianoba color select ka·bo, color. Ia color-kon donaigen, iano tik ka·ataibo. Tik ka·atani ja·mano iako on·titi tonate ra·bo. Dakerang. Dake tonate ja·mano iako indake salbo. Salan ja·mano ia stroke. Iako enable ka·bo. Iakoba on·titi bariatbo. Bariatani ja·mano iako tik ka·ataibo. Tik ka·atani ja·mano on·titi tonatbo. Dake tonatani ja·mano iako tab ka·bo. Uni ja·mano da·oba ia text, text-ona re·bana nanggen. Ia fencing ong·ode iako sida ka·na man·gen. Uni ja·mano da·oba edit. Edit-ona sebo da·oba. Ong·ani ja·mano OK. OK ka·ani ja·mano color. Color select ka·ani ja·mano ian tick ka·ataibo. Tick ka·atani ja·mano ia dal·bate font. Gimiknan font dingtang dingtang set ka·ora name nika. OK. OK ka·atani ja·mano ia background. Background-o click ka·bo, click ka·ani ja·mano iako renewable ka·bo ikoba. Enable ka·ani ja·mano iako tick ka·ataibo. Tick ka·ani ja·mano iako on·titi chonatbo. Indike salbo, indike salani ja·mano ia stroke. Ianoba stroke on·bo. Iako enable ka·ataibo. Enable ka·ani ja·mano na badia color-ko on·na sika uko on·bo. Iakon dongen, iano tick ka·ataibo. Tick ka·atani ja·mano dal·batai ge·sa text on·na nangenga. Na·simang badisik thumbnail-o text on·na sika uandake na·simang iano seemina on·na man·gen. Jok, OK. OK ka·ani ja·mano ia color change ka·jawa. Font. OK ka·ataibo. OK ka·ani ja·mano ia background. Enable. Enable ka·ani ja·mano. Tick ka·ataibo. Tick ka·atani ja·mano ia stroke, stroke-ko nikenga, ia stroke-ko dal·batai sikdepbo. Sikdepani ja·mano iako enable ka·bo. Enable ka·ani ja·mano iako on·ataibo. Uni ja·mano iako tick ka·ataibo. Ian ong·jok thumbnail. Aro na·simang iako on·titi adjust ka·na mode ka·na man·aigen. Dakerang. Iako on·titi chonatna sikode chonatna man·gen. Idake. Jamni on·titi kosakchi ra·angbo. Ian ong·aijok. Ian thumbnail ong·jok ne. Na·simangba dake tarina man·gen. Save ka·nade iano sikdepbo. Sikdepinba iano sikdepbo. Da·ode save to gallery iano click ka·ataibo. Ian nang·ni thumbnail set ong·jok ne. Na·simang video-ko namnigenchimode like, share, comment ka·na gualnabe. Na·simang video-ko namnika ong·ode like, share, comment ka·na baksa subscribe ka·e donangbo. Anga dakchakani ong·gen.